Салам-маршалла ду массо а ладугӀуш болчаьрга, махкахой. ХӀара вай тахана лерина долуш долу къамел Ассоциация «Союз чеченцев Франции» аьлла йолуш йолу ассоциацин цӀарах а, вай хӀокху ассоциацин куьйгалхо хиларе терра а, тӀаккха вай Ниццана, Ниццан гондахьа хӀокху Франци чуьра уггаре йоккха диаспора хиларе терра а, тӀаккха вай хӀинццалц хьабахьаш болчу балхах а, вешан бина болуш болчу, бан безаш болчу белхах а билгал къаьстина вайна, къеггина вайна билгалдаьлларг а, хьекъал долуш болчу наха а, кхузахь хӀокху Европа чохь а, Франци чохь а законаш дойуш болчара а, вайгара а, цхьа муха ду, вай дан дезаш дара аьлла, вайна тӀехь хила дезара аьлла хеташ болчара дага а дойла, цара вайга аьлла долчу хӀуманна церан кхетамаца а эр ду вай, церан хьехамаца а вай цхьана хӀуманна тӀедаьхкина. Вай оцу хӀинца дуьйцуш дара-кх вай, вай къоманна интерес, Ӏалашо ларвеш а, вай бакъонаш ларвеш адвокат хила веза вай, юрист а хила веза вай аьлла. Цу тӀехь шеко яц, вай адвокат къоман тӀедогӀуш долуш долу хӀума, олуш долу хӀума лардеш адвокат хила веза вай, вай юрист а хила веза. Амма некъ генахула тӀебогӀуш берг хуьлу, уллера тӀебоьдуш берг хуьлу. Хьо цхьанна ваха ваьлчи, шиъ хьайна харжам хуьлу хьуна, хьо муьлххачу нийсса тӀе ваха йиш йолуш ву хьо, хьаьвзина некъ тӀе ваха йиш йолуш ву хьо цу хӀуманна. Амма вай хӀинца тахана вай еш йолуш йолу подход, вай бохуш дерг, ала лаьаш дерг, вай тахана юрист, адвокаташ хилар совнаха, вешан лийца гӀертар совнаха, вай къаьстина вай шахьар, Ницца шахьар чохь, кхин йолуш йолу яккхий вай диаспораш йолуш йолчу меттигашкахь, Париж, Страсбург, иштта кхечу регионашкахь, кхечу пачхьалкхашкахь а, хӀора вай дан дезаш долуш хӀуманах а, коьрта Ӏалашонех а цхьа хӀума ду аьлла хеташ ду вай а. Вешан къомах волуш волу стаг мэран улле хӀоттавар а, префектан улле хӀоттавар а, министр внутренних дел, иностранных дел, царна улле хӀиттавар а, депутаташна вай уллехь хилар а, муьлхха а оцу Ӏедал болх беш болчу, Ӏедал коьртехь болуш болчу нахана уллехь а вай нехан а стаг хила везаш хиларца а, цу тӀехь вай болх бан безаш хиларца а, иза вай цу тӀе даьхкина вай. Тахана, масала, Ӏуьйранца 9 сахьт даьлча, зам мэри вай къамел а хилла, вешан Ӏалашонаш вай охьаехкина, цу тӀехь чӀогӀа реза а хилла, чӀогӀа шаьш само йийр йолуш, юха а вай цхьаьнакхетар долуш ду. ТӀаккха вай а, вай кхузахь Ницца шахьар чохь волуш волу мэран улле цхьаъ божарех а, зударех а цхьаъ-шиъ стаг а вай улле хӀотто веза аьлла, цу тӀехь ойла еш ду вай, вай кандидатураш, шиъ кандидатура билгалъяьккхина. ТӀаккха оцу вай беш болуш болу балхах тахана вай цӀа, вай проект, вай Ницца шахьар чохь дӀайоьдуш йолу вай проект а йийцина вай, иштта вай кегийрхошций беш болуш болу болх а, зампрефектиций вай хила болуш болу гулам а, цунах цигахь вай дийцинарг совет старейшин а, вай кхуза иштта представительшций вай ассоциацин куьйгалхой, вай цхьаьнакхетар а дуьйцуш, тахана зам мэрица а дийцина вай, юха а, юха а, вай кхуза Ницца шахьар чохь долуш долу вай дахар а, шадерриге а вай цхьа Ӏалашо кхача дезаш хиларца а, Ӏедалца болх бан безаш хиларца а, Ӏедална уллехь хила дезаш хиларца а, иштта вешан бакъонаш ларъеш, вешан сагатдеш хиларца а, дӀагайтина вай цу тӀехь а, уьш вай кхин а вай цхьаьнакхетар ду. Махкахой, хӀинца шуьгара вайна лаьаш дерг а, вай кхузахь а до йоккха диаспора ю, 17 эзар сов адам ду Ницца шахьар чохь а, гражданство йолуш а, выбораш, президентский выбораш йолчу хенахь а, региональный выбораш йолчу хенахь а, муьлхха а кхин цхьа гуламаш, Ӏедалца вай юкъаметтиг ян езачу хенахь, цхьа хӀума дан дезачу хенахь, вай къам дӀахӀотта а дуккха а 30% къомах а вай Ницца шахьар чохь а, иза шен бакъо харжам бан вай тоба а хина, дӀахӀотта а вай кхузахь дуккха а нах бу. Цундела вай а и санна долуш вай хӀуманна тӀехь вешан лаам вай хьалха а баьккхина, царна тхо выборашкахь хир ду, тхо меттехь вони диканехь хир ду, тхо тхайн агӀо лару езаш ду аьлла вай ца дийцахь а, вай ваьш луьйчу волуш волу адвокато вайна результат йийр яц шуна, вай лаьцна волуш волу юрист, адвокато, цара а беш болуш волу болх, цара вайгара ахча дӀа а эцна, и ахча дӀа а хаьхкина, результат йоцуш дуьсур ду. Амма вай Ӏедалций, префект велахь, мэр хуьлийла, депутат хуьлийла, вай оцу нахана вай уллехь нисделчи, оцу наха вайна гӀо хилчи, цаьргара вайна накъосталла хилчи, уггар кӀезниг вайна уьш дуьхьал ца хилчи, вай цхьа сингаттам, бала тӀехӀоттаделча вай хьал дойр ду. Цундела и ду вай тӀаьхьа тӀейогӀуш йолу хан, кхин а чолхе йогӀий ца хаьа вайна. Вай ваьш кийча хила деза оцу хӀуманна дукха дахарш. Вай ваьш само еш хила деза тахана. Да ца вилхинчу докъана нах ца билхина аьлла вай, вай ваьш хьалха вайша сагатдеш цхьаъ хилла, барт хилла, вай цхьа ницкъ хилла, вай дӀахӀотта дезаш ду, Дела реза хиларш. Кхузахь долуш хӀара правовой государство ю, кхузахь бакъонаш ю ларош. И бакъо вай ваьш оцу Ӏедалца беллой болуш вешан юкъехь, тӀаккха адвокат велахь, тӀаккха юрист велахь, цаьрца юкъаметтиг йолуш, вай вешан представительш вай хилчи, вайга дикох далур ду. И представитель муха хила веза аьлчи, шина дашций аьлча, шен къомах дог а лазаш, оцу шен къоманна вложение йина, вложение йолуш, шен хьегна къа а долуш, хьоьгуш къа а долуш, нахана пайде а волуш волу стаг, зуда а, Дала мукъалахь, вай билгалваьккхина, и вай цаьрга дӀа а кховдур ву, оцаьрций болх бе а эр ду вай, вай церан гӀончий а хир ду, цаьрца болх беш болчарна вай гӀончий а хир ду. Дела реза хила шуна.